Gdzie masz skarpetkę? Co? Nikuś, gdzie masz omica? No gdzie masz nóżkę swoją? Co? Bąbelku. Daj, tata założy skarpetę. Daj. No ktoś ściągnął skarpetę. Nie ściągaj, bo zimno jest. Już chora. No ale. Ściągałaś? No poczekaj. Kto to bajkę czytał, co? Nikola? Tam była papuga? Nikuś. Jak papuga robiła? Tata! Ała! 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 No chodź do mamy, postawię. Pokaż jak chodzisz. Nikola! No wstawaj, chodź. No chodź, Wstań, no wstań. chodź. No, wstawaj, op. No. Chodź do taty. No chodź, chodź do mamy. Nikola do mamy. Chodź. No chodź. No chodź. No idź. No puść tatę. No chodź. No teraz do taty. No, do taty idź. Chodź do taty. Chodź. Chodź do taty. No teraz do taty idziesz, tak? Chodź do taty. Idzie. No poczekaj. No. Idzie. Jest. Brawo! Chodź teraz do mamy, chodź. Do mamy Nikolka idzie. Chodź, wstawaj. Hop. Siama. No chodź. No chodź. SpongeBob? Bab. A Elmo? Elmo? Jak jest Elmo? Gdzie jest Elmo? Elmo? No a idź jeszcze do taty. Chodź do taty. No. Idzie, ups. Idzie. No. Ktoś do mamy. Chodź do mamy, chodź. Idzie. O. No. Tak, tata. Brawo! Jeszcze raz. Do mamy idziesz? Idziesz do mamy? Dobra. No, Elmo. Siamo. SpongeBob? SpongeBob? Bab. Babab. A Elmo? Elmo. A aniołek? A jo. A dzieci? Nikola, jak płacze baby? Pokaż mamie, jak baby płacze, Pokaż mamie. Nikolka. Pokaż mamie, jak płacze. Pokaż mamie. Nikolcia. Gdzie jest mama? Gdzie mama jest? Nikolka, jak płacze baby? Tak? No. A jak robi kotek? A krówka? Nikolka? Nikolka, jak robi krówka? A piesek? Jak robi piesek? Au. A jak robi kurka? No, jak robi kuku? O. No, jak robi kurka? Kotek?